Siab siab na, tus no yog Neej Thoob Thoj tus nyob rau lub zos Nom Hwm yuav los nroo nrog rau Vam Ntxawg Xyooj nyob rau lub zos Phu Nyees tus yuav los tshwm sab tom no. Ob tug no yeej kheev nrau ob zaug dhau los lawm, ib leeg yeej swb ib nplua lawm na. Nplua no yog nplua thib peb, peb sim npaj siab saib saib yuav nrau li cas na. Npaj siab saib na, tus tshwm plaws ntawm no yog Vam Ntxawg Xyooj nyob rau lub zos Phu Nyees tus yuav cab kiag los li no na. Nrau xwb xwb li na. Tus no yog ib tug nyuj xov ceev tas zog li na. Nrau kiag zaum no yog nplua thib peb kiag na. Tam sim no ua rau tus nyuj cia li thiaj kiag li no na. Tav kiag los li no na, nrau xwb xwb li ntag na, nplua thib peb no na. Nrau kiag li no ntag na, raug kiag thawj kub xwb ntag na. Tag nrho ib noog kiag lawm na. Zaum thib peb kiag no rov qab raug tob tas zog li na. Raug tob tas zog li na, tag nrho yav dub dub ntag na. Yooj yim kiag na tus ntawm lais no na. Cov leej twg muaj siab, saum no txhob ua siab deb na.